Awa fo ise fe au mo tatou. Fa pena ta ia pe au mo tatou uma. Le ngata fo ilea fo ia le vi inga le tua ono lo nanga lei ile fa fitai le uma le fa fitai. Ono le lofa le tua e alu pe ama le mana le tala le Yesu Keriso I vaenga uma le lalangi. Fa ngai na isi o tatou tunuu e le ngata Samoa New Zealand nei ma tunuu ese wo ia Samoa ia lo tamwhai lava malu i tala le Samoa tala le Yesu Keriso fa ngai na i on tangata ai le na Samoa Kirisiano mo foi lalangi fa pena na alu ma le mana le tala le ina ia tele nganga mo e o le langi. Le ale taime o mai ai ia le sitianga ia fa pena ona umale kalesia vi ia Yesu. It is my honor, it's an honor for me to stand in behind the pulpit. Belongs to Pastor Sepi, and he is also the chairman of Worldwide Mission Training Center. And I thank Pastor for the opportunity, the invitation. He's not here due to some other commitments, but I thank for the opportunity. I thank also the eldership and also the MC, Pali, via level of Fonga, FAAMANU. Fonga tau momoli sunga whawhengainga mesel pa io le kalesia. We thank you for the welcome and appreciate that. La mose a fiong vaenga o le fiong pa ia le tua te ia tatou ma ole le Salamo se Leauma le tolu fai upu mo moe o le fai upu lima ia te tanton foi o se vaenga fo tus pa ia o tau loto ai ele lava le ma wa e fo o Revelations po me o lo fitalai mai lava le tua ia tatou le nei taimi fa mole fai tau mai le tu spa ia fa Samoa ele foi upu mo se ia o le foi upu lima fa mole lo wanga ngai ia e fa manu atu ile o me o foi o tonu ia te au ia fa manu lo na swaf pa ia lo wanga ngai ia e fa manu atu ile au foi na ingalo se metasi ona me alofa o le fa mangaloina ua mi o le anga malava o le fa maloloina o mai ato uma o le fa olaina mai le wola ai le tunga mau o le fa paleina o le alofa ma le alofa muti vale o le e mali ai lo mana o imelelei o le fa fowina lo taulia lea fa pe o le aito molo na sile o le faitau ile foi upu e lua se fulu se yo o le foi upu e lua se fulu ma le lua si il faitau ile foi upu e lua se fulu se yo o foi upu e lua se fulu ma le lua o foi upu mulmuli fo ilea o lea faitauina fa mulmole lava fa man eli o tou na angelu o e malolosi tele o e faia lo na fionga o lo fa longo yo na ponga fa manu watu ia ile li o tou na au umalava o tou na au auna o e faia lo na finangalo fa manu atu ia le li o mea umana ia faia I mea umalava ua pule iai o ia lo ua ngā ngai ia e fa manu atu ile li lo ua ngā ngai ia e fa manu atu ile li o se vaenga le te iai tatou ile nei tai au o se a fufaru o le whatanunga mo tatou fa manu ile li fa manu ile li ai fai mai lo ua ngā ngai fa manu ile li e a matai ile fai mai fa manu ile li ai toi mulmuli ai foi fa uma fa manu ile li a fa pertania oh bless the Lord o isi fa pertania po isi translation for my praise the Lord in English he says bless the Lord other translation says praise the Lord olono winga ia tatou malava e aona tatou vivi ile tua fa manuina le tua e amata le fa manu le tua e fa iu fa manu le tua lono winga le tatou olanga ole ola fa manu po le ola vivi le tua e toi fa manatu ya te au toi fa manatu ya tatou fa manu le tua pe yo le nei Salamo fa pena e leo fai sai sila matanga fa e fai al tangata ya bless the Lord all my soul ai mai lo nga fa manu ile tua a fa pertania mama fa le upu bless lo no winga fa manguia
Tatou te o ma tatou tala no ile tua ma te tala vai mai le tua se FAAMANU mai. Bless me, God. I vai mai tu spaia. Bless the Lord. O ye faia o e mau. Salamo na yo me ale tua tatou te vala au I FAAMANU yanga le tua. Ai wa mai le tua le awala tatou te FAAMANU ai fo ile tua. Vivi le tua pe on tatou fail ta on ngai fa tai fa malo ma na yo vi inga fa tai le mamalu le tua. Salamo na yo le loto fa tasi unity. Ai fa mai ali Salamo fa mai unity. E komana le tua FAAMANU yanga por faunga le unity. Atatou to fai mai la tangata ia te ia fai mai fai Salamo. Bless the Lord, oh my soul. Ai la se vai ngol na we mala mai o lo fa liu le soul. E te mana fa liu ina ile nganga. Lo nganga e FAAMANU atu ile li. Arnawa silafia or tangata is a triune person. He has a spirit, he is a spirit, he has a soul, and he lives in a body. Allowing or tangata lava, spirit, soul, body. I find my liunga I lowanga my soul, bless the Lord. And I find my spirit, bless the Lord. I may oh my soul bless the Lord. Pawale o fa liu fo yo le nganga. Ara tal fe ngai le loto. O tele faitau pa I fa esta senga o lo e silsila mai. The spirit is telling the soul to bless the Lord. David is telling his soul to bless the Lord. Olenganga, the spirit of David, Leauma fatonu long soul to bless the Lord. David's spirit is commanding his soul, bless the Lord. Lala fatonu lenganga, the soul to bless the Lord. The spirit of the person is where the Holy Spirit dwells. Ole nganga le the spirit o ile o ile maftanga male nganga pa ia ele se. Alva nganga le ka fai keke ye tatou kersiango ole meta ole soul. Soul fai mai e ilva nganga tolu ole soul ole wheel. Afai mai le nganga ole tua ka alfa pe ala afai mai le si wheel tangata ia la alfa pe. The wheel of the person. I offer tasila wheel kangaka. Mala wheel ole nganga pa ia ala ile spirit. O kasamaya. Via Yesu. Ele ngata ile ole intellect. Ya mai lo ta poto mala mai submit. Il taita inga ale nganga pa ia in the spirit. Ale ngata foi le the will o tangata. E ao na ngā wai ile taita inga le nganga pa ia. Ale ngata foi le intellect o tangata. E fa pe ngā foi o ngā whainga ia. Ele ngata foi le o emotions. Fai mai e te tono me le soul. Emotions, will, intellect. O langona. E iai le taime le fia vivi ia le tangata. I will find my nganga fatonu o ngala soul vivi ile tua. E ile time if I my soul wo musu o mai fintanga silo lima but the spirit tells the soul bless the Lord. Le fatonu wa tavita ya bless the Lord. Every time if I my say famisi locked but the spirit says to the soul alu lot. Ya vese pati le tua o kako ya Leauma ngai malo oka via le tua la to lo fa fonga mai lungo tfailangi via le tua ngai te fa fonga mai. The spirit says to the soul alu farsa via Yesu o le ala fa tonu I tatou te vivi maola vivi pe ile tua o le loto oli a vivi le tua.
Ole ola whanau noa ni se taimi vivi le tua. O ti ngai o mai vivi le tua. Ole ale mai o lo mai ai whai le mai vivi le tua. O angi whainga ka lo whawhaing tāru ma whawhau whai le ma whawhau vivi le tua. Whai mai everything in me bless the Lord. O mea o mai te tonu ia te oe mau whai mai vivi ai whanga o mai vivi ai. Bless the Lord, O my soul, and all that's within me. Bless His holy name. Olongo winga o kako o le vahenga ator king or gaka. E mai vivi ia ile tua. Including everything within us. Spirit, soul, body, for my o mea o mai te tonu ia ke au vivi ile tua. Vivi ile tua. Tatou talavau. Kago vivi le tua o kai me ko kulu ai vivi le tua. Alu le fale le alu le aonga ta tuli vivi le tua o taiao. Foi mai vivi le tua. Bless the Lord. Wa foi kau ke manga e fa manguia tato. Ale foi feta laile upo le tua ia e fa manuia i le tua. Fa manuia i le tua. Ai fa luang fa ia. Verse 2, le Faitau mai le fai upulanga lua. Lo uanga ngai, ia whaamanu watu le li. Awa fwoi nei ngalo se me tasi o na me alofa. Ngā lau tau mai, le mafuanga vivi ai pele ru e whaaluang whai ka vika i longa nganga i lo sou. Whaaluang whai ai longa winga, e o whai a ta vita ia, o ia whole tangata. E whole kai me whapengaonga, kau le vivi ai. A kuma lo se a lunga fatonu vi I say for my forget not all his benefits. I say our love ngalo se me alofa we for my le tua. A ngalo ya au me alofa ya wa makafon ka le vivi le tua. Ayala wa vivi le tua o wa tumu oi me alofa le tua. Wa tumu ai famanu ya le tua. Wa fata wino le toto po yo Yesu. Vailai manguia ia walau mai. He forgives all your sins. O mea ngā whaia Yesu le sataura. O Yesu se ngofo maa ngalong yang sala. Tulau le tatawanga no. Ai le maa ngalo ai fua le ang sala pe alu le fonga le konga ele le o le vaval tangata by the eyes of God. Unless the shed blood is applied to your life, you are not forgiven. Ale ai le toto Yesu e ala le whapenga le loto mawalalo man fato ese masau italia Yesu ele mahalo. O ala le tua o ala le toto o lo nalo Yesu Kiriso. Na maliu Yesu le satauro o le tasi leo ala mafuai o kako vivi pea ia tatou watu tau mai a te au tau ia te oe le ngā luenga na whaia Yesu le satauro. Say amen. When may he forgives all your sins. All your sins. Ele ngā yang sala ua umanga mangalo. When may we wha mangalo ua sala malava. E kai mi pe ka pe o mangalo e pele ai. A fai wai fatoa se le tua fa mo lalo lo loto ta o sala o moli maula fionga pai ale tua e fa mangalo e le tua. When we ask for forgiveness, God is faithful, He forgives your sins. Ele ai se tau mate a fai mai o le ala le kako ke vivi ai pele tua. Ono le wha mangalo ingo o tatu ang sala. Leisa se tu luma o le tua, malonga mamalu, mangyang sala. Mai tu spai o ye se tu la i tu lunga o maungo IEOVA. O ye se alua i lunga o maungo IEOVA. O le paia, o le tua. Na o le yaili mama le loto mama, o le tau tala fa o le ole o ia. Fa mama le loto fa mama lima. Only through the blood of Christ Jesus. We can only be cleansed through the blood of Jesus. O le ngā luenga na whaia Yesu, wa e mā ngalo ai, ma o mā ngalo ai. Wa e mā ngalo ia wang sala. Ai ai seisi o lo whaafonga mai, e le talia Yesu e vea mali i mwha ola, o le tali o le satauro Yesu.
O le tali, o le toto, o le whenga fau. O le tali, o le alu ia Yesu. O lo sau e talia Yesu. E a vea ma li I ma whaola. E mora ala ia, le o tau mai, ua lava ne ngalo se me alofa, o le me alofa al wha mangalo ang sala. O le me alofa, o le ola wha mangalo inga e le tua. Tu ia mawhauwhonga tangata. A tatou fesili po le ale upo le tua. E mai le tua, he forgives all your sins. Onga sa soifalo, he heals all your diseases. Whamangalo inga wang sala umalava. Ma whamalo inga o mai umalava. Ia whael mai ngai awa ifi wa malolo. Il kai au ngai le upo le tua. He forgives all your sins and heals all your diseases. O fa mai fa malolo malava mai. Fa malolo malava mai. Oni se fa malolonga va venga kupo ya la time oni se fa malolonga lai tu spaia e fai pe ma o ai lava inga manguia atotoa gradual healing. E foi va venga they are miracles, instant healings. O le ala valale wala pai mai ai le tua tangata ala fai mai he forgives all your sins. E pai atu le tua ono le ngaluenga na fai a Yesu lungo sa tauro. O na fa lava e malolo ai. Fai upo fa sai fai tau mai fa mole. O le fa ola ina mai lo ola al tunga mau. O le fa paleina o le alofa ma le alofa motivale. Fai mai e fa ola inga mai o e mal tunga mau. He redeems your life from destructions. Ya fa winga inga mua sa yai ka ika le fa nonga o le ansala. Ai o le apa mai o le tua. Ma lave ai mai le ala ua ola mai ai wale yai le fa nonga. Ua le yai o le fa nonga wa le ai ma fa nonga a wa faya Yesu taulanga mo o ma. Wa ya lave ai ya ke oi lave ai lo fangau o le ua fa lave ai ngo mai fa nonga you being saved from destructions. Ele ngata foi le e ke le wala kai mi mangu e afia ai oi ma wa lo soifua. Ai nga Lavea ai Yesu le toto pa io Yesu. And he redeems your life from destruction. Ai fai mai Lavea ai oi mai le tunga mau. Yo e whaftai ai le tua. O ngisi alang e whaftai ai le tua. Ngā ke Lavea ai oi mai le tunga mau. Nā te Lavea ai au mai le tunga mau. Nā te Lavea ai loa inga mai le tunga mau. Nā te Lavea ai loa inga mai whaalave kako ke le iloa. Ono le tua lea tātou te tua. E whai mai le isi whai upu nā so mai who grounds you with loving kindness and tender mercy. Sei wha Samoa wha o le wha paleina o le alofa ma le alofa muti vale. Pale i le alofa ma le alofa muti vale. Pale le alofa ma le alofa muti vale. Pale Yesu Kariso i le pale kui. Pale Yesu le pale tuitui le satolo ai pale o le alofa ma le alofa muti vale. Ia tango au i lo pale ngai kaimi ma whapea o le pale o le alofa ma le alofa muti vale wo pale ai ia o le pale o le alofa ma le alofa muti vale wo pale ai o le pale nga lo e pale ai pea o le pale o le alofa ma le alofa muti vale le aisa poto le aisa kamao inga le aisa malosi e whapenga o ngā e sao ai mai mangui ai ngā o le pale le tua o le pale o le alofa ma le alofa muti vale o le alofa ma le alofa muti vale o le pale ngā ke pale ai le foi o ke pale ai le ke sao ai mai oli ai le foi o ke mangui ai mai mangui ai o le pale o le alofa ma le alofa muti vale o ame o mai a lo pale o lo e pale ai fai mai tu spaia o le pale o le alofa ma le alofa muti vale. You are crowned with loving kindness and tender mercies. Loving kindness and tender mercies. Loving kindness and tender mercies. O afa fika ule e uyai you are
crowned with loving kindness and tender mercies. Ei kai me ui ai whaingta. O lui kau e malolosi. Ei kai me ui ai whaingta. Ei kai me whapenga. E se ai e upuia o e tangata. Ai pau ale ai e manatua o le pale o lo e pale ai. O le pale o le alofa ma le alofa muti vale. You make it through challenges. You could be misunderstood by people that can cast your confidence down. But remember, you are crowned with loving kindness and tender mercies. There may be situations that will lose your confidence. But remember this, when you are crowned with loving and tender mercies, nothing can take your confidence out of you. Young people, nothing can take your confidence in Jesus. When you know and know it beyond doubt, you are crowned by God with his loving and tender mercies. Pale le alofa, ma le alofa muti vale. Ele me fai o ngā luese le pale lea ma le kangaka whaola inga. O mea le tua fai il fatuatua. God operates by faith. When you know that you are crowned with loving kindness and tender mercies, you will continue to bless the Lord. You will continue to say, God, thank you. I am crowned with the loving and tender mercies of you, God Almighty. Faitau, wo pale mai whapale inga, ele whapale sesi, o le pale nga whapale o e Yesu Kiriso. Se vai il menga whai al satauro, pale Yesu le pale tuitui. Kinga, e o ia, ai, ilona fina ngalo pa ia pale I lato umo e wo mai a Yesu ile tua. Ile alofa ma le alofa muti vale o le tua. That you may be crowned with loving kindness and tender mercies. Avai foi el tus paia mercies is plural. E tele le alofa muti vale. E tele nga wale alofa muti vale o le tua. O taimi umalava o le alofa muti vale o le tua. Fai mai e fauta e uma. His mercy is new every morning. Oi waila ia e kele. Lala me la ngalo ai ma. Halu ai pea kai le tua because kele le alofa muti vale. Eu mo foi le lo taimi mo le tua sa o ko ngi pale wo mafia fia mai pale. E lo yo fofonga ke alwako fo nga so ke se manguia ka umalo taimi fa fo ile vi inga le tua. Lift your hands to the Lord. Father God, we thank you for crowning your people with loving kindness and tender mercies every moment, every day of their lives. In Jesus' mighty name. And all saints say, Amen. Wailo pale nga ki almoy. Mau pe ya te oi. Yelo pale. Lima fa molmon. O le malia ilo mana o melelei. O le fa fawina lo utaule lea fa pe o le aeto. Who satisfies your mouth with good things. O ka se me o lo fa penga nga e malie ai. Malie ai lo ainga. Malie ai lo fa nau. Malie ai le me we ai. Pe ai toi mana tuna tu I me sai ai le polonga I le angsala. Ma le me o tuina ia o ele tua. Ua fa penga, ua fa malie lo loto I mea lele I uma lava. Ua fa malie oe, ua iai le kale sia vivi iai, ua iai le tala lelei, ua fa mangui ai, ua iai le wainga, ua iai woma e masangi, ai mai se lava le mamalu o le tua o lo e fea loa I mohe. Ai mai se lava le mamalu o le tua o lo mamalu ai oe, mamalu ai lo wainga. Fa malie oe le mamalu o le tua. He satisfies your mouth with good things, including the glory and the presence of God in your life. Ole mamalu le ole tuolo e mamalu ai.
O lea foi tātou te whawhetai ai ma vi le whamanu I le atua. O ngā o se tali atu o le tangata. I mea ua whaia I le atua mo oe. E ala I le sa tauro Yesu Kiriso. He satisfies your mouth with good things so that your youth is renewed like the eagles. Vai me ho ia. Vai ai le umiolo soifua. Youth renewed like the eagles. Umiolo soifua. Soifua awaunga. Umiolo soifua e oli oli. Youth renewed like the eagles. Ono mea ia wa whaia I le tua ia ki oe. E ki usu mai ama le smile ngā whaftai. Oka oka. After for the MC, go for malos my, you go hello, go shaking his hands. Go shake some hands. Yo, say a vacul malungaya or lie for pengaya tangia quiz. Mamanu is onga. Oh, I find my your youth is renewed like the echoes. Oh, go calavo is like a vayakuyan. Go calavo is your vayakuyan. All. I say, a ten of awful mamalo letua. I say, o lo wola vivi le tua. I say, o lo wola waunga le tua. You say, vai apa le lua fe mal kolungo vai ngi le kale sirnge. Ah, pe kala vou mai ko fa fe ngai ngam vai fe. Yo. Le sa o le upo le tua. Ole oli le mal fia le o na la unanga le tua ya viinga malau FAAMANU e o la siva. Yo. E foi kaua ko I mau siva. E vai mau ai le oli fia te tonu. E oli like eagles. Renew like the fa winga lo malos. Yo, ole sime le fa wol malos. Ole sa loto. Ole mamalu ole tua. Ole fa penga, ole anointing ole tua. Le fa unga le tua yala ku foi le fa le ngava yaso. Ole fa winga le malos pe ola ito. A kaula eto e lele. Na foi mai le sei e fast full. E lele e fa fo winga I la to. O e fa tali le li. A penga oe. E au vi inga malo taimi te FAAMANU ai le tua le ngata o vi inga fa taima le kalesia. Ai low lava fale. In your own altar at home that you have your moment to bless God. E ai lo taimi panga no ma le tua. O inga fa fo winga yo le tua vivi yo le tua e ke vivi ai avako I malesi va enga ngai manguia o matua I maloa enga ai e falling mai le ai fa fo winga lo taule le your youth is renewed like the eagles ele nga ma tama lo la le nga ma tu le vai mai fa fo winga pe ka le makaka u ma tinga ku va fringe e fa fo winga e tato taravo. Yeah, like eagles, renewed like the eagles. Ese el mawa nga peso e fatali le li e fa fo winga I lato. Yo, vai mai e vai kama karvok. E makwa vai ya a o e fatali le li e fa fo winga fa lo pau. E sava vali e tau fatuli le vai. I say o lo taimi maleli. Wow, bless the Lord, bless God, bless the Lord. Ai vai lá lenga oe. Ele fai upo luas fulu fai upo lulu o tato mai fai unga. FAAMANU atu ele li o tau ana angelu o e malolo sistele o e fai ala na fionga o lo fa longo lo na siu fofonga. FAAMANU atu ele li o tau ana au umalava o tau ana au auna o e fai ala na finangalo. FAAMANU atu ele li o mea umana ia fai I mea umalava ua pule iai o ia. Lo ua ngai FAAMANU atu ele li. A fatanga le tua e tatala lauva ai ile se o mia o nganga. If God allows you to see in the spirit, you will find that you taking a step first. Pea fa long for iri. In the communion. Taulanga. Pea take a step first. E yai marasio manga o nganga o mai ma vivi fa kasimoe. Leala fai mai bless the Lord you angels. Ta tala ile tua mata fale nganga ve ku wola ile nga o lea foi wo mai ai ma au le langi mau ke vivi I fatas. You take the lead.
Bless the Lord, you, his angels, who excel in strength, who do his word. Longo le au le langi po angelu, le taimi o la viinga, longo o le upo le tua, bless the Lord. O ye o mai foi malatou o le upo le tua, ma penga o fire foi le mea ke fire. When angels hear that you are speaking the word of God in your own time, as you bless the Lord, they will join you and say, bless the Lord. Vivi le tua, ya mawalunga le viinga le tua, because you take the lead also. Eke a mata le verse 1, ma le verse 2, vivi le tua, ai umange wa le luas fulu, wa vivi a koi maangelu yawe. Fa kasi mohe. You start by yourself in verse 1, bless the Lord, O my soul. And by verse 20, you are worshiping with angels. Angels join you because they hear the word of God and they are strengthened with the word of God. When they hear the word of God, they are strengthened. Ia malalang. Ale ngata nga wal wato imal verse 21. Bless the Lord, all you host. Se Faitau mai fa mulmol. FAAMANU atu ia le li o tauana au auna umalava o tauana au auna o e faia lona finangalo. Nga fa vivi le tua au auna umalava, bless the Lord, all you his host. Kele isi. I take the lead o te ia. O e te ia. Ai si o mia nganga o ka ngisi la ua whapenga o ngau tau vivi whakasi o ngau o he leng ngā mata. His ministers. Ia vea e au whia i fwoi mawhai whiau. Pola vi inga ngā taimi. Ai ala i males whai whiau pe o wala e fwoi vivi i au. O ngau o he ngā maka. O si o manga fale nganga o mea yele mfinga fika se mafufau. The spiritual realm cannot be figured by the natural mind. Ai fai ele nganga po ia mea umange God nature mea Awa foi la te lua ngā lulu e male nganga po ia. Ai fai uai, bless the Lord, all his works. E o i ngā luenga le tua, fai upa lua whakmol. FAAMANU atu ia le li o mea umana ia faia, i mea umalava ua pule iai o ia, lo ua ngā ngai, ia e FAAMANU atu i le li. Mea umanga faia ua vivi hei malato. E o i la au, ua whapenga unga vivi iai, ai o e ngā maka. E o e, lai al tu spaia, e pāti lima la au e vivi, ai va ia mata tato. Sa e amata ai vai vivi ia ima mea umanga faia ele tua. Tātou te il kako waku le langi ai vai tu wai vai me sa e faia. Wai vai au vi inga ai amaka o vivi ia tua yesi vivi ia ima angelu vivi ia ima mea umanga faia ai amata oi. Ava kulo palele. Tātou tulai mai. Ol fa malosimo oe ol fa malosimo au. Tātou wola vivi ile tua. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord. Hako vivi ile tua. Ai le fau mainol nei sauninga. E vatule vala au. O ai se olo fa fonga mai olo inei. Olo taimilinga te talia Yesu e vea mali ima faola. O ngā luenga na whaia le sa tauro Yesu mo oe mau. Wa uma le sauninga. Ai toi vala au ato ai seisi. E fa pena o lo iai le fale nei. E le talia Yesu e vea mali ima faola o lo taimil nei. If anyone here needs to receive Christ, we ask you, come and receive Jesus. Fa penga o ngai o mai. Te suma I lava e tui lumanei. O la foi se simana onga o lo iai. E le tuia e te alu. Ai wha o ngale nei taimi wa e se suma iai. O le ase te talo mo oe. Tali tonu fo I o le taimi nei wa mata a onga. O te wala ua tui whanau. Wala ua tui au taravou. O aini so la toi o le a onga lo taimi ngei te sau te tui luma. Fea lava la amata. Ya amata mai lava I lalo I preschool o university. This is your moment.
O lo ia ila inga te tai la tau te talo moto. Up to university level, this is a call for you. That you will go to university, you will go to schools, you will go to preschools, wherever you will go with the blessings and the protection of God. And you will continue to acknowledge God. You will continue to bless the Lord. Come and stand before God. Yes. Come and stand before God. Il pesena uswinga le glory ta wai pesena amol mole. Vivi ilava ile tua si yo lima ile tua ala uswinga le pese famol mole. Yo la se pese tu. Tama mato vala watu. Fa pena ona e pai mai lau whanau. A fa pena lau whamanu ianga mo i la tau whawhitaitele lava. Ai wa whaia le wala au na i ma fa pena. Ono mai i la tau e fa pena on tutu i o luma. Ma whataitai ona vivi i la uwhi o whamanu. Au te wala au mo au whamanu ianga. Whamolu mole lo mātou atua. Iai lau manuia. Touch him and bless him. Oi se se le talia Yesu e me male. Bilo mamalu le mana le o Yesu. O te masaya me auma ilo anganga paia. Fa fonga upole tuole le taiao. Extend level aule moe. The message for us this morning is to praise the Lord. Acknowledging God's grace, love, faithfulness. Acknowledging all the many good things that He has done for us. Al manatu volia le tatai ai tatou le kale sia le tausanga. I tato lona ora vivi le tua. Ma whaftai le tua. Au le whaia la te talo mo whanaua o ngā watu voila vono le mal tato e kalesia. Whaile me lea o se aim, o se koure a te oe. Au ana I mutalo a nganga te fia vivi le tua. Au a tato te aunga te tae vivi le tua. O le tangata manuia, o le tangata e lo vivi I le tua. Leo e whawhafonga I la wauna le tua tae aone nei. Kane sia, tūlo no fua, sauru manei. O le awa no sunga I whawhengainga. Ta talo mo tātou. Au le whatamala I awa no mai e le tua. Whiau le tae aone nei. O le whiau mo tātou. Hallelujah, worship center I Otahuhu. Tele ana aranga ina le whiau le whaftai le tua lau suma la wauna. Te whamautu. O le ola vivi le tua. It's sad to see when we come to praise God. E whare vivi tātou. Tupuranga taravau. E whaai social media TikTok. Pero le ale ngor vivi ma le siva me wapenga. But when we come to church, you just stand silent. No marifia mo tātou. O le lui lea. O tau ai fia manguia. Matua. Grab your children. Hola vivi le tua. Mai feau mo tātou. Melea. Lea ata le pese. O na valau le sunga whawhengai ngā. I sunga voi sunga feau wha mole. So soni mai. I le sunga whawhengai ngā. Matamua. Tatalo mua mua. O le tatalo mo whanau aonga. Tatalo lona lua. O le tatalo mo tātou. Tātou long whawhtaia le tua. Whawhtai whawhifea. By praising His name. By glorifying God. Through praise and worship. Paulera wala. Talo longa luanga mo tātou. Angoa ngoai. Mea o whamanuia ma ile tue tātou. Wai whafonga le tai au. Think about 10, 20 years ago. Fesa tātou iai.
On tato menga maua. What about now? Nasi mewa e maua ngai kemi. O kako maumea I le lo fole atua. O kako whangau ia onga le lei o ngviskeo le lo fole atua. O piki kako whangau I kau ka alo. O ngole lo fole atua. Almost all of us, we're driving a very good cars. Why? Because of God's love. We own our own houses. Anana me kako kire hora fafka ye letu. Anana me kako kire vivi ye letu. Me kalesia, close your eyes. Lift up your hands. Think of something good that God has done for you. Think of something good. Is exalted. Hallelujah. Exalted. Then command your soul to thank God. Hallelujah. See you around. Hallelujah. Your name is exalted. Come on, church. Kalesia, umona faila talo mo fana wa onga. Kalesia, ma fa fausa mele leina faile tu mo oe. Ao e tula ile mamalo le tua fa mole fa tai mai le tua le tama le tua le tama wo tula ilo mamalo e tali ile au fionga paia fa tai ile fetalai mai a te au ilo to fa manatu ya te au le taua olo ola vivi la ofio lo ola FAAMANU la ofio ma fa fetai la ofio ono lo wanga le leia tau ma lo wainga o lea tamae o te tatalo fa mole au maia le faunga fo e te faawa wai la au nanga e lawa fio e ai le viinga lawa fio lo uola matau lawa fio ma le FAAMANU lawa fio ma le faaftaia lawa fio ai le ngata fo ilea FAAMANU ia mai ia te au malo wainga FAAMANU ia la kalesia FAAMANU ia o tai FAAMANU ia le atunu ni sila
FAAMANU ia mai. I lo suafa Yesu. Amen. CEO ao ile tua. Lo mato tua. Wai whaafafonga i le wala au ala o fio. Whaamole pa i la o fio le whaunga fau. Whamangalo mea ua mato se ai. Mea foi o whapenao na iei o le pai e o le vivi ma le tatalo. Ma le whaftai ma le whamanu. Whamangalo I mato. Au te wala au le whaunga fau lo mato tua. Father God, in the name of Jesus, I ask for the new anointing over the lives, the prayer lives of your people. In the name of Jesus, touch in the name of Jesus. Touch by your spirit, the spirit of prayerfulness, the spirit of thankfulness, the spirit of blessing you. Lord, let that be their portion to you. Help them by your spirit. Anoint them, fill them, bless them in Jesus' mighty name. It is what for Yesu. Matou te wala wot fo I mo whanau a onga. Te mai we si le fia I la touma. Whamole mole pui pui I la toi lunga ala tele. I tono fale a onga. Te tono fale o fe lava. I la pui puinga. We pray protection over the children and blessings over them. And oh God, and heart of understanding, the clarity of mind as they start their study this year. We speak blessing and protection and favor of you in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. It is what for Yeshua Valawutwai. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Lord, I come to you. Come on, church. With you, flowing from the grace that I found in you. Listen enough. Fafongo le tato wala vivi mo le atua. And Lord, I come to know the weaknesses I see. Come
Thank you, Jesus. Tama fa taitele. Our two penda kalesia. Let's all stand together in one heart. Tomorrow it's talo moltato to Samoa. I want to talo shivanga fa upufai. But let's pray for God's kindness. Amen. Let's pray for the leading of the Holy Spirit. Tato tatalo itaitayo le tuno. Ye lo na o ilalo le loto maulalo ilumo le tua. Sa ili le taitainga le nganga payo le tua. Ye lo na lo lofa ile tua. Lo na lo lofa ya Samoa. Tatalo ya foa ya ila to le nganga le ava man matau ilumo le tua. Ya fire me sao me tonu Tusi male tua lo fa vai Samoa me manui ai le tino tato tatalo batu la vanol le tato tatalo lo si a oi le tua lo tatalo. Hallelujah Lord, hallelujah Jesus. Yo le tua ma to tu vatasi si tia tu ya te Samoa no matua tunu e pele o matua fatu. Leisa me lilo ilu mona usira fanga le tua. Ngase malo. Kai matua tatalo le tua fa mole se lo fangia taitai o Samoa. O ele tua na e vala aua e faya upu e faya tonu. Me manui ai le tunu. Tamama to talo si ti atu ila wo fio. Si ti atu ila wo fio. Le aure malo sui ao le pandemia o le capeneta o sui a foi pule uma le tua e lo na tau tua sa ili le taitai nganga pa io la wo fio. Ile loto mawalalo. Sa ili le poto mai la wo fio. Ile loto mawalalo. Ina ia mawhai ai o na tutuva tasi la tau. Tama e whai atonu mangalu lue. E se manui o Samoa. A wala ua fio le atua mautangata. O te talo tama e wha manui el tapo inga alo watino. Ia iai le file muo la ua fio i tangata anu o Samoa. Wha manui ai le nofa te talo au auna. So se fai fe au ma faretua o e kale sia ma tangata Samoa uma ia iailo wanga le leilo matou tama matou talo ia vave se taimi vave se aso fina ngalo lofa la wo fio to fa fo I Samoa yo no pufai o malo ile le lei ma le matango fie ma le mau popo ma le fero fani ile ia tai Samoa le tua e tusa ma le ami o tonu o le tua o lo fa vai ai Samoa. Ma tu stalo fa manuela we kale siel de taiao. Ma tu ta apetu foi. Tuli lo ina lo lato soi foi o aolof. Fa manuia fa pitoi la wona. Na ala mai ai lo fina ngalo moi ma toi de taiao. Ia sanga tau ma so la fa unga mana. Ia ai la fa malo longa I la wona. Ia kava ina lo na tino paia. Ele toto paia o Kristo Yesu. Sanga mana le tua for ai le poto mana tamai a wava la uina glorify your name le tua le alo le tua le nganga paia talo foi le tua mo matu fale nganga tama tula ye la wo no matu tama le nei taiao il fatto Faitau langa le tua
ia i le kale sia ia ne sentama ia mana la upu ia i lau whaunga mana ia te la ua ia la ua fia me uma nei o le whaavavau lava ala langan whanau le tua amene ma amene